Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 9ma May bosi 2024 chung souhphai ye thanng ha. Bo nrao video wo nuhnai bo khe chini Bru snungnai mthoh rao sei, BSM rao. Miya khe sal 7 May bosi 2024 yo brao college kechaih rao khe janja ni college wo Kaubru pho college school wo phrung nai ongthou hingmo recognize ong panda wo brao sainglai ha. Miya phuh wo khe holiday ba ye miya khe yo saing ruhmai rao khe tini yo uchih ha janja ni college wo brao memorandum rilaiphi ha. Tini yo rinai rao khe Longtrai Valley Soilingta region ni ong ye Government Degree College, Longtrai Valley Soilingta ni ong ye brao tini yo brao ni college wo, Soilingta college wo brao rilaiphi ou. Hing khe kenoima rinai rao khe ba le Government Degree College Kanchanpur, Kanchanpur region, BSM Kanchanpur region ni ong ye, tini yo Kanchanpur Government Degree College wo Kanchanpur region ni ong ye brao memorandum yaphaihlaiphi ou. Abo dei khe tre keha khe ba le Udaipur region ni ong ye Netaji Subhas Mahavidyalaya College, brao pho no Udaipur region ni ong ye tini yo brao ni college wo memorandum yaphaihlaiphi mai ou. Abo dei khe tre keha khe ba le Advaita Malla Varman Smriti Mahavidyalaya, bo khe ba le Omorpur region ni ong ye brao pho no tini brao ni Omorpur college wo tuinang ye memorandum yaphaihlaiphi ou. Hing khe tre keha khe ba le Dharmanagar region ni ong ye, BSM Dharmanagar region ong ye, Government Degree College Dharmanagar wo tini yo boro wo snung tongnai college satro rao Dharmanagar wo pho no yaphaihlaiphi ou. Abo dei khe ye miya rao pho chung sa ye khnalai ha. Tini principal in charge college ni no rilai ou. Abo no copy to khe ba le Chief Minister, hing khe tre chini MLA, tre bo Minister Education Department juda juda no rilai ou. Kaubru recognize dai di dai di ong ni panda wo chini Bru snungnai mthoh rao haba kaham khe lamo betha phaingmai ye ma tongphi ou. Buskang wo bo memorandum submit mo bai mang buzu ong ya ong mi hing khe, tre buskang wo pho haba kaham lanai hing khe ye brao zainglai ye tong ou. Taoh wo brao ni mkhu nching ye kau samo nalai ni ra na. Tini 9 tarik chini Kaubru kau saimo principal sir no chung memorandum rimo ma success no ha. Hing khe chini seal soi pho no approve khe mo rao maipai ha. Akhe mi joto takhum thunai tongnai hing khe chini snung snung pal rao no pho no buskang haba wo tre khokchima zaga wo chung no nangkhruh phai ma hing ye ma kau bo phi ou. Abo ongmo dei yo je pore tongnai rao pho no chini kau mma ni kau chung mai mchumo. Hing khe chung mainai hing no asa khe ou. Hing khe jodi khokchima rao tong ha hing khe buskang wo chung no nangkhruh ni ongthou je chung pore tongnai rao no. Are mi nrao brang joto no boro wo bon dei khe ye chung makchai phi ou.